Shalom, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, ogeken kami sekali nari 2 Korinti 6 ayat 3 seh 10. La pernah tondel ukur ise pe ibahan kami, gelah dahin Tuhan la tersalahken kalak. Tapi bas kerina perbahanen kami cidahken kami, maka kami si erdahin Dibata kam. Si enda icidahken kami, arah megenggeng i bas ngenanami kiniseran-kiniseran, kepiceten ras kebiaren. Megenggeng kami asum kami pekpeki, penjaraken bage pe iurup kalak. Megenggeng kami bas latih erdahin, la tunduh, janah erpuasa. Icadahken kami maka kami si erdahin Dibata, alu kinibujuren, alu pemeteh kami, alu ate saber, alu kiniulin, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu meritaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Kinibujuren ipake kami jadi senjata kami, subuk i bas ngelawan bage pe i bas njaga diri kami. Kami ipehaga bage pe igombang-gombangi, kami ipuji bage pe ihina. Bujur pe kami, kataken kalak nge kami perguang. Kami tempa la itandai, tapi kerina kalak nandai kami. Kami tempa enggo mate, tapi bagi idahndu, nggeluh denga nge kami. Kami iligas alu kiniseran, tapi la kami mate. Aminna pe ceda ate kami, lalap nge kami ermeriah ukur. Kami tempa-tempa musil, tapi enggo nterem kalak jadi bayak ibahan kami. Tempa-tempa la lit kai pe i bas kami, tapi situhuna kai pe lit nge i bas kami. Terjeng jenda. Tema si seh man banta, serayan si megenggeng. Perpulungen si nikelengi Tuhan, surat 2 Korinti enda isuratken Paulus, lako membela kerasulenna. Erkiteken i bas paksa si e, hubungen Rasul Paulus ras perpulungen Korinti agak merenggang, agak retak. Enda erkiteken i tengah-tengah perpulungen berkembang pengajaren si papak, si meraguken kerna kerasulen Paulus, bage pe Berita Si Meriah si iberitaken Paulus. Janah enda erbahanca maka hubungen Paulus ras perpulungen enda sedikit memanas nina kin. Tapi amin bage gia, Paulus tetap ncidahken atena metedeh nandangi perpulungen. Bage pe icidahken Paulus kerna keleng atena nandangi perpulungen i Korinti, i ja Paulus tetap mpersingeti perpulungen enda gelah nggeluh i bas perkuah ate Tuhan, nggeluh selaku anak-anak Dibata. I ja sieteh maka kota Korinti kota si cukup mbelin, kota pelabuhen, berkembang erbage-bage pengajaren dingen kiniteken i je, berkembang erbage-bage cara nggeluh, seh maka enda banci mempengaruhi kegeluhen kiniteken, bage pe sikap perpulungen. Bage pe i bas pengogenta secara khusus, Paulus nuriken kerna isi pusuhna nandangi perpulungen i Korinti. Tole pe i je Paulus nuriken kerna kiniseran-kiniseran si nanamina i bas ia meritaken Berita Si Meriah selaku sekalak rasul Kristus. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kata enda pe seh man banta i bas berngi enda. I ja i bas situasinta paksa genduari enda, selaku kita pe anak-anak Dibata, uga kita jadi anak-anak Dibata si megenggeng, si paguh. Gia min pe genduari erbage-bage pergumulen, erbage-bage perbeben si reh nandangi kita. Kai si menjadi dasarta, si menjadi gegehta, gelah kita jadi anak-anak Dibata si megenggeng, paguh i bas kegeluhen enda? Mari sinen, i bas ayat 1 lebe. Kami selaku teman Tuhan erdahin mindo man bandu, gelah ola isia-siakenndu lias ate Dibata e si enggo ialokenndu. Tetap siinget maka kita kerina enda enggo ngaloken lias ate Dibata, si isehken Dibata arah Kristus Yesus. Lias atena e ngatanken kita bengket jadi sikerajangen Dibata. Ngaloken kegeluhen si rasa lalap si isikapken Dibata nandangi anak-anakNa. Janah e ikataken Paulus i bas ayat 1, ola isia-siaken. Artinya jangan dibiarkan terbuang percuma. La banci terjengadi sialoken enggo. Tapi uga kita ncidahken cara geluhta bagi si ngena ate Tuhan. Ncidahken, naksiken kinitekenta i tengah-tengah erbage-bage situasi perbeben kegeluhenta. Sebab kai? Sebab tek kita, lias ate Dibata e, em si mpegegehi kita ndalani erbage-bage situasi kegeluhen enda. E maka si peduaken, kalak si la nia-niaken perkuah ate Dibata, lias ate Dibata enda, Ia nggeluh jadi si erdahin Tuhan. Jelas ndai i jenda ikataken Paulus, kami selaku teman Tuhan erdahin, kawan sekerja Allah. Bekerja bersama dan untuk kemuliaan Allah. Tetapi berada di bawah otoritas Allah. I bas ayat 4, ayat 6 pe jelas ikataken Paulus, kami si erdahin Tuhan. Erdahin guna kemuliaan Tuhan. Erdahin dalanken sura-sura Tuhan. Labo sura-surana, labo guna dirina. E maka kalak si la nia-niaken kerna lias ate Dibata enda, la ngadi i bas ia lias ate Dibata. Tapi ngasup ia meritakenca nandangi kalak si deban, gelah reh teremna kalak si nandai Dibata bas geluh enda. Enda me si ilakoken Paulus. Maka i bas ia enggo ngaloken lias ate Dibata e, ia ipilih Dibata jadi si erdahin Dibata, lako meritaken Berita Si Meriah e. Kita pe kerina ipilih Dibata lako meritaken Berita Si Meriah e. Banci sinen i bas 1 Petrus 2 ayat 9, 10. Kam e me bangsa pilihen Dibata, sikerajangen Dibata, imam-imam Dibata, si idilo Dibata ndarat i bas kegelapen nari ku bas terang kekelengenNa, guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata. E menjadi tugasta. Jadi situhuna kita kerina enda, anak-anak Dibata si enggo ngaloken perkuah ateNa, e me si erdahin Dibata. Si nggeluh erdahin guna kemulian Dibata bas doni enda. Labo pertua pandita saja. Tapi perlu siinget, maka pandita ras pertua diaken enda dipilih lagi secara khusus dari orang-orang si terpilih ndai. Lako ndahiken dahin pelayanan si lit i tengah-tengah gerejanta. Berarti tanggung jawabna lebih besar. E maka uga kin seharusna si erdahin Dibata bas kegeluhen enda? Ayat 3. La pernah tondel ukur ise pe ibahan kami gelah dahin Tuhan la tersalahken kalak. Ola sempat min dahin Dibata e isalahken kalak erkiteken kai? Erkiteken si erdahin Dibata e la menghidupi panggilenna. Paulus begitu menghidupi panggilannya, dia totalitas. Iberekenna memang kegeluhenna lako ngelai Tuhan sepenuhna i bas kegeluhenna. Melala gundari anak-anak Dibata, bahkan jadi batu antuken, batu sandungen i bas kegeluhen enda. Erkiteken kai? Cara nggeluhna la payo. Sikataken saja kita anak Dibata, tapi cara nggeluhta la ncidahken kita anak Dibata. Berarti berita si baba kita e ncurnaken gelar Tuhan. E maka uga kita sebagai anak-anak Dibata berhati-hati, mawas diri, bijaksana, nggeluh sebagai anak-anak Dibata, metenget dingen megermet, sinen Paulus. Jumpa ras kalak si merampak kinitekenna, banci Paulus ngerana alu lemah lembut. Jumpa kalak si enggo megegeh kinitekenna, si seharusna enggo banci man nakan keras, ipersingeti Paulus ka alu keras. Luar biasa Paulus. E maka la lit tondel ukur ise pe. Kita pe bage, menjaga ucapan kita. Ola kari ateta kebenaran si peseh, tapi erkiteken ucapenta la mehuli, caranta mpesehsa la mehuli, la teraloken kalak, bahkan itundalken kalak Berita Si Meriah e. E maka si peduaken. Tapi bas kerina perbahanen kami, cidahken kami maka kami si erdahin Dibata kap. Si enda cidahken kami arah megenggeng i bas ngenanami kiniseran. Kepiceten ras kebiaren. Bage pe ayat 5, megenggeng kami asum kami ipekpeki, ipenjaraken bage pe iuruk kalak. Megenggeng kami i bas latih erdahin la tunduh, janah erpuasa, meritaken Berita Si Meriah, labo sada dahin si mecuna. Kalak si nggeluh i bas lias ate Dibata, dingen hadir i bas kegeluhen enda, lako meritaken Berita Si Meriah, doni enda pasti jadi imbangna. Si nende kesaksin Paulus, si turikenna i bas pengogenta. Ia ipekpeki, igudami, ipenjaraken, iuruk kalak. Ia igombang-gombangi, ia ihina. Lebih jelasna banci sinen. Uga kin kiniseran-kiniseran si nanami Paulus i bas 2 Korinti 11 ayat 16 seh 33. Ia iligasi, igudami, kapal si itumpangina menam karam. Bombang-bombang i lawit, sada wari sada berngi, ras si debanna. Ertina maka melala kiniseran si nanami kita i bas kegeluhen enda. Tapi labo e ngatakenca maka harus kita surut i bas ndahiken dahin si enggo iendesken Dibata man banta. Terlebih-lebih i bas masa pandemi enda, bukan menjadi alasan kita lako la jadi anak-anak Dibata si megenggeng. Lako jadi serayan si la ertanggung jawab. Kita menjadikan pandemi enda menjadi alasan guna lanai ndahiken dahinta. E lanai pas, e lanai benar. Lit kap bereken Dibata kepentaren man banta. Enda tantangen si rehna i darat nari. Mungkin saja melala kalak la ngaloken berita si baba kita, nundalken kita, igombang-gombangina kita. Ola erbanca kita surut. Selaku serayan Tuhan, kebenaran kata Dibata si peseh kita, persinget si peseh kita man perpulungen e maun-maun, la teralokenca. Ola erbanca kita surut. Erbage-bage karakter si man hadapenta i bas pakken anggur Tuhan e. Lit deba, adi la kin atena nogani, la atena malem. Adi la kin jabapi, labo atena malem. Lit deba daramina kin rusur kesalahan kekurangenta. Ola erbanca kita surut, kita erdahin guna Tuhan. Si payo si dalanken kita, teruskenlah. Kebenaran e pesehlah. Megenggeng kita. E maka si peteluken. Icidahken kami maka kami si erdahin Dibata alu kinibujuren, alu pemeteh kami, alu ate saber, alu kiniulin, alu penapat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu. Ndai megenggeng ngalaken situasi si reh i darat nari. Si peduaken, sebagai anak-anak Tuhan si nggeluh i bas lias ate Dibata, harus ngasup megenggeng ngalaken sura-sura daging. Paguh i bas godaan-godaan si lit. I bas pelayanenta. Adi kemanusianta si ngerana, kemanusianta si petengah, banci surut kita. Sinen i bas ayat 6 e. Icidahken kami maka kami si erdahin Tuhan alu kinibujuren, kemurnian hati. Bahasa Indonesia. Kita si erdahin i bas peken anggur Tuhan harus sidahiken e erkiteken kai? Erkiteken lias ate Dibata ndai, pendilo Dibata ndai. Bukan dengan motivasi-motivasi tertentu, motivasi-motivasi dunia. Adi ateta ipehaga kalak, ipujiken kalak, gelah idah kalak kita sebagai si erjabaten bas gereja. Gelah sidat kari gelar emeritus i bas gerejanta. Salah kita. E motivasi dunia, la alu kemurnian. Tapi alu sada prinsip. Megah min siakap, kita ipercayaken Dibata, ngaloken lias atena, diberikan kesempatan jadi si erdahin Dibata, secara khusus sebagai serayan Tuhan. Guna berkarya, berbuat untuk Tuhan, berbuat untuk gerejana. I bas kegeluhenta selaku serayan Tuhan. E maka si berikutna, alu pemeteh kami. Sekalak serayan Tuhan harus nambahi pemetehna, ngoge, bersiap. Ola dat-dat je, ola ngataken aku la ersikap. Paulus sekalak si erpemeteh, sekalak si nggit erlajar. Kita pe bage. Tidak ada orang yang tidak bisa. Adi nggit memacu potensi, sumber daya si lit i bas ia, mengembangken si lit i bas. Enda erlajar pe kita la nggit, ipersingeti megelut. La bage serayan Tuhan. E maka si berikutna, alu ate saber, alu kiniulin, alu keleng ate si tuhu-tuhu. Keleng ateta perpulungen e, si tanggung jawabi e. Bali ras kata Yesus nandangi Petrus. Keleng kin atendu Aku? Keleng, Tuhan. Permakani biri-biringKu. E adi keleng ateta Dibata, keleng ateta kepercayaan Dibata. La sisia-siaken lias ate Dibata. Alu penampat Kesah Si Badia. Artina maka Paulus i bas pelayananna tidak dipengaruhi oleh situasi dari luar, tetapi kepeken Kesah Si Badia e menjadi motor penggerak, pendorong. Seh maka kai pe si jadi i darat dirina, kai pe situasi si lit i sekelewetna, tidak mempengaruhi kesetianna, keriahen ukurna, kinigenggengenna, saber atena i bas ngelai Tuhan. Kita terkadang i darat nari motivasinta. Adi seh kencang bagi ukurta, semangat kal kita melayani. Adi bagi sura-surata kencang kal perpulungen e, meriah ukurta, kune kenca lang, lit perbeben nggeluh, lit pinakit bas jabu. Lanai teridah kinigenggengen. Kune la bagi ukurta perpulungen e, lanai teridah saberta. Situasi denga si mempengaruhi kita, tapi Paulus lanai. Adi sinen ku bas bahasa Yunanina, kata megenggeng i jenda si ipake me hupomone. Kai kin hupomone? Hupomone adalah kengasupen lako ngaloken situasi si la bagi ukur ntah pe kiniseran, dingen jadiken kiniseran e jadi sada keriahen guna kemulian Tuhan. La kin kak luar biasa? Kai si erbanca maka ngasup kita bage? Kesah Si Badia. E maka, sidah ndai i bas ayat 8, 9, 10 ikataken Paulus. Kami ipehaga bage pe igombang-gombangi, kami ipuji bage pe ihina. Bujur pe kami kataken kalak kami perguak. Dipuji tidak tinggi hati, dihina tidak surut. Amin pe ceda ate kami, lalap nge kami ermeriah ukur. Kami tempa-tempa musil, tapi bayak kami. Luar biasa enda. Menjadikan sesuatu yang tidak seperti keinginan menjadi sukacita dan menjadi kemuliaan Tuhan. Mandangi, lit kalak si mandangi kita, lit kalak si protes, lit kalak si kritik kita. Ih, bujur Tuhan. Perdiatekenna kepeken aku. Keleng atena kepeken aku. Gua kita masuk. Mengubah yang tidak baik menjadi baik. Ceda ate jadi meriah ukur. E maka ayat 7, alu meritaken berita si tuhu-tuhu janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Kinibujuren ipake kami jadi senjata kami subuk i bas ngelawan bage pe i bas njaga diri kami. Kebujuren, keadilan dan kebenaran itu menjadi senjata kita. Labo perlu ibela. Asal kita nggeluh bujur, nggeluh i bas kebenaren, sijagai kebadian nggeluhta, e jadi senjata mbela pendahinta selaku serayan Tuhan, integritasta. Gua kita selaku anak-anak Dibata, sue katanta ras perbahanenta, sijagai kebadian geluhta. E maka si terakhir, ayat 11 seh ngasa 13. O kalak Korinti, enggo terang-terangen kami ngerana man bandu, pusuh peraten kami enggo talang man bandu, keleng ate si lit i bas pusuh kami talangi kami kap man bandu, tapi keleng ate si lit i bas pusuhndu la italangindu man kami. Genduari, gelah bujur selaku balasna kupindo man bandu, talangilah pusuh peratenndu man kami, enda kukataken man bandu bali ras man anakku jine. Totoken serayan e. Aloken serayan e, i bas kelebihen kekurangen ajari serayan e. Ula tembehi rusur. Ula lalap kekurangenna idarami, tapi uga kita memotivasi serayan Tuhan enda. I bas ia la beluh e, ersada arih perpulungen e. Lako numpak-numpak serayan Tuhan e. Mendukung program pelayanan si enggo iaturken i tengah-tengah gerejanta. Alu bage megegeh serayan Tuhan. Enda lang iugur-ugur rusur serayan Tuhan enda. Idarami rusur kelemahen, kurangenna. Ceda ate serayan Tuhan enda. Adi ceda engka ukurna, uga ia banci melayani alu mehuli. E maka enda me kata Dibata si seh man banta, Tuhan si masu-masu kita. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken ialoken kami. Kam si masu-masu kataNdu. Ngasup kami ngaloken nipati dingen makeken kataNdu. Terpuji kami bas gelar Tuhan Jesus, reh kami man baNdu. Amin.